Nyob zoo no cov phooj ywg na, zoo siab ntau yuav tuaj rau saum huab cua ib pliag no yom. Hnub no yog hnub vas thiv 25 yom, yog yav tsaus ntuj thiab no. 25 lub 12 hlis ntuj 2024 yom. Tuaj tsis muaj lus dab tsi thiab no, yuav tuaj muab ob nyuag nqe lus pob pob taub nyob rau saum huab saum cua coj los tso rau ntawm no. Ces kuv yuav tuaj rau saum huab saum cua ces kuv ho pom lawv ho muab tus phooj ywg Nyiaj Tswb coj los daws kauj nyob rau sab Nplog teb ne yom. Ces kuv ho yuav muab tus phooj ywg Nyiaj Tswb coj los tso ib me ntsis rau peb sawv daws tau mloog ua pov thawj, ces kuv yuav tuaj tham ib me ntsis lus yom rau peb sawv daws tej phooj tej ywg sawv daws tau xav yom thiab coj los mloog laug lub caij lub nyoog yom. Ces kuv ho yuav muab tus hais tias Ntxhiav Lauj na, raug teeb meem hais tias mus ua niam ntiav raug teeb meem coj los tham ib me ntsis thiab na. Ces nej cov phooj cov ywg nej ho caum kuv ib nyuag pliag na, kuv yuav tuaj caw kuv cov phooj ywg hais tias nyob rau saum huab saum cua yom, tsis hais tus nyob deb nyob ze tau tib si no nej ho los caum kuv thaum pib txog thaum xaus ni, nej ho pab kuv subscribe rau kuv na. Tsis tas li ntawd los kuv ho yuav tuaj caw kuv cov phooj ywg niaj hnub tuaj raws kuv nyob tom vaj tom tsev saib YouTube thiab saib TikTok lawm, nej tuaj pom kuv nplij tuaj vaj no los nej pab caum caum thaum pib txog thaum xaus yom. Saib kuv ho yuav muab piav tau zoo li cas rau peb cov phooj cov ywg sawv daws mloog laug caij laug nyoog yom. Tsis tas li ntawd kuv yuav tuaj caw kuv cov phooj ywg hais tias nyob saum huab saum cua thiab muaj YouTube na, nej ho los caum caum kuv thaum pib mus txog thaum xaus na, los muaj tej kuv tus nplij tub vaj tuaj muaj tej nqe lus twg kuv ho tuaj piav, ho muaj tej nqe lus siab qeg rau leej twg ni los nej ho pab sau comment rau kuv na. Tsis tas li ntawd kuv ho yuav tuaj, ua cas yuav tuaj mus hais nyob li rau saum huab saum cua yom. Ub, ob peb hnub no yuav txog peb lub tsiab 30 qhov tiag no, noj tsiab nroo ntws nyob rau sab Nplog teb yom. Tej niam tej txiv thiab tej phooj tej ywg nyob rau sab Amelikas teb, Fab Kis teb tej los los zaws los dhia lub paj tsiab 30 nyob rau sab Nplog teb los ho pom tus phooj ywg Nyiaj Tswb nws ho rov los saib vaj saib tsev nyob rau sab Nplog teb ne ces kuv yuav muab tso rau peb sawv daws saib ib nyuag pliag me me tas kuv mam ho los piav rau peb sawv daws tau mloog yom. Saib kuv ho xav li cas na yom. Ces nej cov phooj ywg nej ho caum caum ib pliag kuv yuav muab tso rau peb ntsis mloog ib nyuag pliag me me ua pov thawj rau ntawm no na. Pem phaub, chob tej mus tag ntshe yog kuv yuav ncaim nej mus, es kuv mus lub qhov rooj no rau hauv ces yog kuv rov qab mus Nplog teb lawm peb mam sib ntsib dua na. Me tub, me neeb, koj los pom kuv koj txhob ua quaj mog. Koj txiv tso koj tseg li no lawm, kuv tsev me neeg, nej nyob nej sib hlub nej txhob quaj na. Nej ua ib siab hais tias kuv rov qab mus tau zoo li nej txhob quaj li. Tam sim no ces kuv yawm yij Nyiaj Tswb nws nkag kiag lub qhov rooj tim Meskas ces nws twb los txog ntawm nws lub zos Naj Mooj no lawm os ib tsoom phooj tsoom ywg tsoom niam tsoom txiv sawv daws. Hnub no ces nws los txog ces nws tej phooj tej ywg, nws tej niam tej txiv, nws tej neeg tej tsav sawv daws tuaj tos nws coob coob kawg li ntawm no, nws lub tsev ces yog lub no na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg uas hlub thiab tshua. Li no na cov phooj ywg na, nyob zoo rau tus niam tij Nyiaj Tswb thiab hlob thiab tus niam tij Nyiaj Tswb yau yom. thiab tej tub tej kiv tas nrho tej txheeb tej ze tau tib si na yom. Nyob zoo rau cov phooj cov ywg nyob tom vaj hauv tsev tuaj saib YouTube thiab saib TikTok yom. Ub, tsuas tseem txaus tu siab ua luaj cov phooj ywg. Ua cas twb yuav txog lub tsiab peb caug nyob rau sab Nplog teb os, nej ho xav li cas lub? Ua cas tej hnub no ho yuav pom hais tias nej ho muab tus phooj ywg Nyiaj Tswb tom rov los saib vaj saib tsev nyob rau sab Nplog teb no mas txaus tu siab kawg nkaus lub yom. Muaj ib txhia tej txheeb tej ze thiab tej hais tias kwv tej tij mas ntshai yuav muab lub paj tsiab peb caug coj los noj tsis kav qab os cov phooj ywg. Kuv tus npliaj tub vaj nyob rau puag Nyab Laj teb los kuv muab ntsia ntawm hais tias nej tej txheeb tej ze quaj quaj los los kua muag cov me phooj ywg. Ua cas ua neej nyob nyiam muaj nyiam ib txoj kev xav nyob li ub yom. Tus phooj ywg Nyiaj Tswb ntawd yog ib tug muaj hais tias peev xwm kawg nkaus li thiab tab sis ua cas yuav muab peb txoj kev npau suav caum caum mus tsis kawg cov phooj ywg. Ua cas tuaj hais nyob li no yom? Thaum ntej mas ntshai yuav muab, kuv tuaj mas kuv yuav hais nyob li no yom, kuv xav hais tias ntshai cov lus tus phooj ywg Nyiaj Tswb ntawm no coj los hais rau niam loj mas ntshai yuav yog ib co lus hais tias ua li luag tej laus siab muab coj los hais uas ntshai yog muab pob zeb coj los rau tus niam tij Nyiaj Tswb hlob zov xwb, ntshai yuav tsis muaj tseeb li lo lus cog tseg na cov phooj ywg yom. Ua cas muab hais nyob li no yom? Thaum ntej hais tias tus tij laug Nyiaj Tswb yuav mus yuav tus me niam loj nyob rau sab Amelikas teb mas ntshai tij laug Nyiaj Tswb khwv ib lub tswv yim tias, koj niam, wb nyob rau teb chaws Nplog ne ces txom nyem mas koj cia kuv mus yuav ib rab niam, kuv mus yuav ib tug poj niam nyob rau sab Amelikas teb tsa kom wb thiaj tau tiag taws hais tias kuv mus ua neej rau sab tid tsa kuv mam li los tos koj los tuaj nrog wb peb nyob rau sab teb chaws vam meej tsa thiaj li tsis txom nyem ni los ub txoj kev npau suav mus tsis kawg cov phooj ywg. Mus ces tib pliag ntshis tsis tau ntev pes tsawg xyoo, paub mus pes tsawg ntev pes tsawg xyoo los txoj kev xav ces tsis thooj tsis raws tus peb zaj npau suav peb txoj kev xav yom. Ces thiaj ua ntaub ntawv los tos tsis tau tej tus niam loj thiaj li los tos ob tug me nyuam mus, ib tug tub tug ntxhais rov mus nyob rau sab Amelikas teb tsa ntev lawm, tej tub mam rov tos leej niam ni los nyias tsis muaj txoj hmoo cov phooj ywg. Ces muaj tej me lus hais tias nyob rau ntawm yus lub me tsev neeg coj los sib dawm ib me ntsis, yus muaj txoj sia txo tam sim neej nyob rau sab teb chaws Amelikas. Thaum tau ncaim tej phooj tej ywg lawm, yuav rov los saib vaj saib tsev ua cas nyias ho yuav pom ib niag cov lus hais tias kuv tub koj nyob, kuv yuav rov mus teb chaws Nplog ne yom. Ces tus tu siab hais tsis tau lus ces ntshai kuv yuav muab xaus lus nyob ne, ces kuv yuav mus muab hais tias tus Ntxhias Lauj ib cov lus los tham rau peb sawv daws tau mloog puas yom. Tus phooj ywg Nyiaj Tswb ces kuv pom ne ces tus tu siab kuv hais tsis tau lus na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg uas hlub thiab tshua tshwj xeeb tshaj plaws, yuav ua tsaug rau nej tsoom saib tib si, tsoom mloog, tsoom tub sau ntawv. Chim no kuj yog pom kev nyob rau peb sab Nplog teb lawm thaum sawv ntxov, hnub no yog hnub vas thib 25 thaum lub xyoo 2024 twb yuav tag mus tiag tiag, tshuav tsib hnub lawm xwb na cov phooj ywg na. Ces lub sij hawm no kuv yuav ua tsaug rau tsoom nej txhawb nqa kuv nkauj ntsuag ua ntu zus vam thiab cia siab tias nej yuav tsis tso kuv pov tseg thiab. Muaj lo lus ua tsaug rau nej txhua txhua tus los koom tes txhawb nqa kuv. Es ntawm no kuv yuav los tham ib qho pub rau koj thiab kuv peb mloog ua ke nyob rau saum huab saum cua, qhov no xov xwm kub heev. Es yuav tham txog ntawm Maum Ntxhias Lauj cov teeb meem uas raug txim thiab raug kaw kav tuas zaum no pub rau nej mloog ua ib qho qauv paub rau koj thiab kuv peb ua ke thiab. Yog leej twg nyiam mloog kuv tham tig los kuv muab tham pub rau peb mloog thaum pib txog thaum xaus. Yog leej twg tsis nyiam mloog kuv tham, qhov no kuv yeej tsis tu siab rau ib tug twg. Ces zaum no Maum Ntxhias Lauj uas raug tub ceev xwm tas luaj lawv kav tuas nyob rau Xiav Khuam lawm. Yeej vim yog cov teeb meem lawv raug kav tuas zaum no yog lawv mus haus kos los cej yog cov tshuaj khaus pim khaus qau no na ib tsoom phooj ywg, kuv muab txhais kiag lub ntsiab lus rau nej li ntawd, cov tshuaj sib tsoob sib lawg no los mas. Li no na yog cov phooj ywg yog nyob zoo rau koj tus ua niam nkauj ntsuab thiab na, muab koj tes lus coj los tso rau ntawm no rau tej phooj tej ywg sawv daws tau hnov thiab yom. Nyob zoo rau tus ua Muam Ntxhias Lauj thiab koj lub tsev neeg yom. Nyob zoo rau cov phooj cov ywg nyob tom vaj hauv tsev tau tib si na yom. Sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo. Ub, kuv tuaj mas kuv yuav hais li cas ne yom. Kuv mas kuv ho xav nyob li no na, cov phooj ywg na, nej ho los caum kuv nyuaj pliag, kuv ho yuav muab coj los kuv txoj kev xav coj los tham tus hais tias me hais tias Ntxhias Lauj ntawm no na, Ntxhias xeem Lauj na. Mas yav tas los kuv pom lawv thaij thaij lawv ntxhias niam ntxhias txiv yog ib tug, yog ob tug niam txiv laus cuag li nkawd ob tug tsis tshua paub qab paub hau ho ntau thiab. Nws ces nkawd ho yug los tus Ntxhias Lauj ntawm no na, tus Ntxhias ntawm no na, ib tug ntxhais zoo nkauj thiab yom. Nws ces ub, peb tsev niag Hmoob ces kuv mas kuv yuav tuaj hais nyob li no na yom. Peb tsev niag Hmoob ces ntsia luag tej niam tej txiv poob qab me ntsis ces muaj tej ntxhais zoo zoo nkauj hais tias ho tsis tshua, niam txiv ho qhia tsis tshua tau ne ces ub, nej ho tuaj dag ntxias coj tus nyuag Ntxhias ntawm no coj mus ua laib ua lees rau qhov txhia qhov chaw ua ua Ntxhias no Ntxhias lub qhov ncauj qab qab ces Ntxhias cia li nyiam mus ua nkauj ua nraug noj ne mas yog muab lub me cev nkauj xwb coj mus khwb los yug lub me qhov ncauj ne yom. Ua cas tau hnub no ho hnov hais tias Ntxhias mus nrhiav noj, Ntxhias muab Ntxhias lub cev coj mus khwv noj khwv haus ne, lawv tuaj kab tuam ntaus ne mas yog peb nyob rau lus Nyab Laj, rau Nyab Laj teb ne peb hais tias lawv tuaj ntes tau hais tias Ntxhias ne yom, thiab cuag li ob tug tsis na. ces mus ua niam ntiav nyob rau hauv nram tsev so ni na yom, teeb liab teeb zuab ni yom, mus haus tej niag tshuaj muaj yees khaus pim khaus qau ni yom. Kuv qog nyob li rau peb sawv daws tau mloog laug lub caij lub nyoog yom. Kuv hnov tus niam Nkauj Ntsuab hais nyob ces kuv tuaj qog li xwb na, mas qhov tias tseeb ni ces yog rau ntawm niam Nkauj Ntsuab, tus hais tias muam Nkauj Ntsuab nws muaj ib tshooj YouTube hu ua niam Nkauj Ntsuab ni yom, ces nws ho yog cov nyob ib puag ncig ze rau lawv teb lawv chaw, lawv paub txog Ntxhiav lawv keeb kwm yom. Ni ces tus Ntxhiav ntawm no kuv xav tias nws ib tug zoo ntsej zoo muag thiab mas tuaj ua cas nyiam yuav raug ib co tub hluas thiab ib co neeg hais tias tsis tshua ncaj tsis tshua ncees ne yom, tuaj dag ntxias lub cev coj mus tias muag noj muag haus xwb yom, thiab dag lub cev nkauj xwb coj mus hais tias khwv rau yug nws lub ncauj no ces ua ua nws puas lawm na. Mas yav tas los kuv hnov tsuas tias yog lawv dag mus rau nrog Suav mus hais tias tshiav pob khaum thiab ni yom. Kuv hnov lawv coob tug hais li ntau ntau thiaj li ho los tshuaj tshuaj txog Hais Nkauj lawv cov no tas tib si yom. Yav tas los kuv hnov no tus kuv tsis caum lawv mas kuv tsis paub na, tej lus ntawd ni ces kuv tsis paub yom. Mas kuv yuav hnov ploj loog puag tom qhov fab tuaj xwb na, mas kuv yuav muab coj los hais qhia rau tias, cov phooj ywg txaus tu siab tshaj plaws yom, yog yus muaj ib tug me ntxhais hais tias nej cov phooj cov ywg nyob tom vaj hauv tsev no yom, nej ho los caum kuv ib pliag nej ho xav li cas no yom, kuv xav hais tias Ntxhiav qhov ntawm no ntshai yuav muab ua ib qho ib tug qauv coj los rau peb cov ntxhais hais tias nyiam nyiam tseem nyob rau peb Nyab Laj teb cov ntxhais nyiam nyiam mus nram Bắc Ninh Bắc Giang na, mus rau cov hais tias chaw ua dag ua zog lub yom, nej ho los saib los mloog txog cov hais tias cov lus ntawm hais tias Ntxhiav Lauj ntawm no na yom. Ua cas tuaj mus hais nyob li no yom? Cov phooj ywg, kuv mas kuv xav nyob li no yom, nej leej twg muaj tej tus hlub tus tshua ho zoo zoo ua tus txij tus nkawm zoo zoo ntsej zoo muag ni ces nej ho mus nrhiav noj ni ces kuv xav hais tias nej mus ces nej ho yuav ib tug yuav ntsia ib tug qab no, ib tug yuav lawv ib tug lw na yom, nej txhob tso ib tug mus tom ntej tus tom qab ces tom ntej tom qab ni ces ob xyoo no tej kev ua nkauj ua nraug ces tsis zoo li yav tas los tej laus hais tias peb mus ua nkauj ua nraug peb ntsia lub roob twg ntxhov lub hav twg fab ces peb mus chaws lub roob thiab lub fab ntawd yom. Ces ho mus nyob tom tej qhov zeb, peb pom tej qhov zeb twg tob qhov zeb twg hais tias ntxoov no ces peb mus nkaum ntxoov nyob rau hauv. Ob xyoo kev ua nkauj ua nraug mas lub nroog twg loj lub nroog twg dav ces peb chaws lub ntawd xwb na, nej xav li cas? Mas txoj kev ua nkauj ua nraug mus rau ntawm hais tias tej nroog loj nroog dav no ces lawv siv yeeb siv tshuaj xwb na yom. Yog peb mus muab peb lub cev nkauj xwb thiab peb muab peb lub cev hais tias ua neej coj los mus hais tias khwv rau nyiaj rau txiaj no ces lawv tuaj lawv poob ib teg nyiaj tuaj. Yog kuv yuav muab hais nyob li rau peb sawv daws yom, lawv poob ib teg nyiaj tuaj hais tias ua nkauj ua nraug nrog peb ces lawv siv ib co yeeb ib co tshuaj rau peb na yom. Ces peb thaum peb los ces peb thaum peb tau ib co nyiaj coj los yug peb lub ncauj los peb tog niag nrad niaj hnub ho yuav mus nrhiav kom peb lub neej tawg puas tas mus na yom. Nej puas xav li kuv xav? Lawv txoj kev siv yeeb siv tshuaj ni ces lawv thiaj li hais tias caum lawv tus npau suav mus tsis txawj kawg na yom. Tab sis muaj ib hnub ni ces nws yuav khaub zig rov los txog rau ntawm peb niam thiab peb txiv thiab peb txheeb peb ze yom. Nej puas xav li kuv xav na yom? Ces kuv muab coj los xav xav muab coj los npais qhia rau peb cov phooj cov ywg hais tias nej leej twg txaus siab hlo los nej yeej meem mus ua los tsis ua cas yom. Mas tej cov hais tias nej ho yog tej txij tej nkawm zoo zoo ntsej zoo muag ni ces nej ho yuav muab coj los saib tom ntej tom qab thiab na. Cov phooj ywg na, kuv pab khuv xim kawg txog nej tiam neej no. Yog tiam hais tias tseem nyob rau qhov kev vam meej ua zoo nkauj zoo nraug yom. Ua cas tuaj mus hais nyob li no, ua cas yuav tuaj mus hais nyob li rau peb cov phooj cov ywg thiab cov niam cov txiv nyob tom vaj hauv tsev coj mloog laug lub caij lub nyoog yom. Tiam neej no noj los xav noj qab yom, nag los xav nag zoo yom. Ces peb cov txiv neej ni ces peb tsis muaj qhov twg vam meej na yom, tej tsoos tej tsho los yog peb hnav li tej cev qub thiab cev tshiab zoo ib yam nkaus xwb yom. Nej cov poj niam ni ces cov poj niam ni ces ub, tej tsoos tej tsho ces yuav tawg lub paj xis liab xis ntsuab zoo nyob li ces xis xiav, xis dawb, xis nyiaj, xis kub zoo li cas los muaj tau tib si os. Nej puas xav hais tias yog kev vam meej yog mus sab seem poj niam na yom? Mas kuv xav nyob li no na. Mas sab seem poj niam muaj txog ntawm hais tias tshuaj pleev ncauj pleev plhu pleev plaub pleev ntsej pleev muag kom zoo nkauj zoo nraug. Tshuaj coj pleev pim pleev qaus muaj tau tib si mas nej ho xav li cas? Qhov ntawm no kuv xav tias yog vam meej rau sab kev ua nkauj nraug li na yom. Ua cas muab hais nyob li no yom? Yeej li tsis hais tus laus tus hluas, tsuas tej txom txom nyem tej lawv thiaj tsis siv na, lawv cov neeg muaj nyiaj ne ces cov niam tsev 50 60 xyoo tej los puav leej tawm rooj plaws mus los puav leej yuav pleev di ncauj thiab khoob peeb, hais tias di ncauj liab plaim plaub hau daj rhuv luv yom. Qhov muag hais tias kaim zoj zees cuag plis tawm tom hav zoov los xwb, nej xav li cas yom? Kuv xav tias peb txoj kev vam meej ces tsuas yog vam meej rau ntu nruab nrab xwb no, tsis yog mus ua ib qho dab tsi yom. Tsis yog vam meej mus rau kev khwv noj khwv haus na yom. Ua nyob li no nws kuj zoo rau ib txog rau hais tias tej laus hais tias lub neej ho nyuam pom cuag li lub hnub nyuam tuaj tim qab ntug tuaj tseem xav ua kom yog muaj ib thaj chaw mus thov kom rov los ua ib zaug hluas mas ntshai cov laus neeg ntshai muaj neeg rov mus thov rov los ua ib zaug hluas ntxiv dua, tab sis tsis paub mus thov ces lawv thiaj li muab lawv lub ntsej lub muag coj los hlais coj los kho, rub tawv ncauj tawv muag, rub dig ncauj dig muag tej tau si. Mas kuv xav tias ub, kev vam meej mas yog li no xwb cov phooj ywg na yom. Ces kuv yuav xav tias nej muaj tej txij nkawm zoo zoo hlub ces cia ywm nco ntsoov hais tias txoj kev sib hlub loj tshaj plaws lub ntuj thiab luaj daim av na. Ces txhob muaj txoj kev hais tias mus ua laib ua lees, mus siv yeeb siv tshuaj nyob rau tom teeb liab teeb ntsuab saib hlo na. Kuv xav nyob li no yom. Ces nej cov phooj cov ywg hais tias nej ho tuaj mloog mloog kuv tus npiaj tub Viaj Vaj ni, ho piav piav txog ntawm kuv txoj kev xav rau peb sawv daws tau mloog ni los yuav piav los xaus nyob li no xwb na cov phooj ywg na mas. Tab sis sawv daws ho sij soj soj qab thiab taug taug lw nyob rau saum huab saum cua saib muaj tej phooj tej ywg ho yuav tuaj hais tej lo lus zoo nyob li cas thiab ua rau peb neeg ntiaj teb ho tsis tau hnov dua ni ho coj los kawm hais tias mloog laug lub caij lub nyoog thiab os cov phooj ywg. Peb mam sib ntsib dua na, sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo na yom.